Mushaho w'abakyara narishiyo tukweta consultant obstetrician gynecologist ndakora nambara regional referral hospital ahifaha umwirwarire hango ya referral yite yambarara kandi abakunyenda privately nk'abantu nibanshanga Ave Maria Medical Chambers edukushangwa Kacenje umuri Mbarara City. Okwigana ensheki zozo baziye haziboneze benshekere ziboneze igari so okwigana ensheki okwa mu bakyara abo kwata bakazi nibo bine ensheki nitucheta blocked tubes omurujungu n'isho rwa science so ni omuntu nabasata kumanya ngo ayigire ensheki zone ziha zirinka tubone tumanye ngo zigire hati ensheki necweka kimwe echo mukyara ari mwe ekitukweta reproductive organ or part tujyo mbiceka ebyo kuzariramu so mbiceka byo kuzariramu hine bitukubasa kureba namisho hati wareba omuntu ujute oguno mukazi oguno mushija echo kurebesa namisho konka nkesheke ntujeta internal organ tukajirebesa misho so twabantu tugamba ensheke zinezikwasire ahari nyinenda tumanye ngo tuyino omunywa gwa nyinenda ekitukweta cervix twaruga ha munywa gwa nyinenda tuzahari nyinenda bode ya nyinenda yonyine aho mwana arakurira then aharubaju nanka ensheke niho zikwasire aharubaju gwa nyinenda on the upper part when ninke mukono ya nyinenda like this like this yes nabijua natomutinde bishwane hihi nensheke twine kitukweta ebishaho by'amahuri so omugasho gwensheke no kupikinga naisho kwakira ihuri eryakura erirede okutwara so nitumanya ngo omukazi nashohoza ihuri aizobe tukweta mid cycle so kakushohoza ihuri like this ensheke di yes gyamara kujakira gurabamu mbwenu ensheke no muhanda bwihuri abarinyo so hati uriyaza omu muhanda gwensheke then omuntu yaza kutwara na yetaga ihure ryo mukazi nane ensigo eyo mushija narishihure ryo mushija so ihure ryo mushija nirija kujarita omukazi nibayegita matine kintu okubera inzira so kuba kuma kwegita ensigo zo mushija nizija kureto ife niziraba ahamnywa gwa nyinenda zisha zitemba jija zibuganana nihuri kuri mu rusheke so fertilization narishe twagira ngo intandikiro yo buhangwa netandikira umurusheke wa ihure ryo mukazi byayegita na nensigo yo mushija then byamara kwegita bitandike bishume omwana aja kuriro muri nyinenda nakutunga je mnonga very yes hato mutuka kubayine ensheke zigire nicyo nkimayisa ngo nyine nanka ensheke zakingira omuhanda gwihuri so nikimanyisa ngo ensigo eyo mushija na nihure ryo mukazi tibikuja kubugana akuba har blocked already har blocked yes so has asibire nicyo nkimanyisa ngo omuntu naza kuba omugumba nabasa kuba yarazireho natakazaragaho konka ensheke yigara nicyo nkimanyisa ngo tino kubirabugana nebasa kwigara eigare ekitukweta complete blockade so kwekigarira kimwe omuntu naja presentinga n'obugumba twatunga ekitukweta partial blockade yigara akache so nkimanyisa ngo ihuri ryo mushija n'ryo mukazi nigibasa kwija kwegita aboko bibyo biri microscopic tukubasa kubirebesa amisho nitubirebesa mu microscope so kubikumara kwegita biba byahanguha atogo no mwana ryo nagira ki nakora so haba hariho partial blockade agenda teguza kumiza mungu ezo muri nyinenda heshime kwa nekurira abokuba yo yahanguha kusira hera arabe exactly so nikimanyisa nkera ikaho noza kutunga kitukweta tubo-ectopic enda yazo mu rusheke nakicenga yazo mu rusheke yes so enda kwe kuzo mu rusheke it is an emergency ahabo kuba ke kunanka kugira ngo urusheke tukahanguha munonga byo tinka nyinenda omuhangwa nyinenda ene capacity yo gumane hanguha omwana akakurira muje konka urusheke
gwe tugwine capacity yo kuhanguha so omwana yaguma nayeyongera mu kukura so orusheke ruza kubaruka ruptured ectopic so ruptured ectopic becomes an emergency ni emergency akuja uneto mukazi omubunkenke yaba atari mu irwaro nabaso kwendera sibugire enseje yes so kanoshataho narebaho na nabarongo abo kuba hata blockage rinka ha ensigo yo mushija kuyija akapata kamwe katora aha kandi katora aha teka yebagana samuka shango kwabaye babiri ejo tanka possibility y'abarongo tari abo kwatwagira ngo tubasa kuba twino muhanda wigire completely wigara complete nchimanyisa ngo ensigo yo mushija na nensigo yo mukazi tibina hibirarabi tibyabugana so ni kibanchi manyisa ngo tibyabugana so no baso kuba kugira ubugumba then habaho akanya kace nibibasa kwegita bije bigire ki bikwamiraho byamara kukwama byo biza kugumana bikura nko mu buhango ko mwana shimekwa na yongera kukura so omusande nkamushanju oshange urusheke gwabaruka ekitwaita ruptured ectopic yes tekabasa kukura ngo erenze myezi ebiri abo ko atene capacity nkuku nyinenderi ngo ebase kugira ki ebase kweyongera umusize instead nebaruka hati ikikumanyisa ngo tushume turebe ecyakubasa kureta rejo blockage yabo very good so ecyakubasa kureta ensheke zigara ni kachi echo kubanza nekiturukweta pelvic inflammatory disease PID abachara benji bajango abanze unyine PID so PID ejiniki no bukoko oburukuza omu pelvis narishi omu bicweka ebyo kuzariramu etwagambanye nenda ensheke ovaries and around so omuntu yatunga ekitukweta sexually transmitted infections STIs nka infections zikurabo mu kuterana yes ebikurwa mu kwegita yes watunga nkenziku narishi gonorrhea narishi okatunga chlamydia taine kabonero wajifuna torahuri unoshasha no neza kwija with complications esheke zamazire kwigara maybe watunga ectopic pregnancy konka watunga infection ya chlamydia to kujifiringa konka gonorrhea yo inetana wajifuna notanka kushasho mu ndanto no leta mahira banoshesha mahira so ebyo nabwo ko kubitunga n'ikirungi kwikirira ki abashaho kandi nabwe kikabe kirungi okwerinda endware z'obushambana ahabo kuba twine wabo uryo mu bushwere bwawe nikiba kirungi waguma mu mushija wawe ekitukweta be faithful konka ko kuba oyina aba multiple sexual partners nikikutabunkenke abo ko guyakuheki ogwakuheki Maria mbashakumba bareta batamba kuretera so konka ko abo uri behaving ankabatyo nikiba kirungi waza kwegita n'abantu abo takucenga kozesa condom aka condom ne kwera okureba ngo ubukoko butibwa basa kutahira exactly so ko kugira ezo infections nizo zirije kuturetera ki okwigaza ensheke nizigaza ensheke zitawe barenye ni ati haza mu bukoko ntatandika kuzimba ninja twararebere nkamisho gakutukura so ejo readiness yo kureba misho gakutukura nayo niyo kubaho kuro mu nsheke then waba nokira waji wamero mbazi habamu enkojo ebyamagara mbikichibo Kazire Health Products is Tuliahemwa Dixon. And the child is Tuliahemwa Esther. Kambera gwete kwa mujisha ngo ishe watu yahemwa Esther wahangura school fees ngene na hateja shana amashemero kwa gonka MTN momo eberewo mbeni nyegasta igana kaga ni 5 sta manana 0 hash kushashuro mwana school fees tokoma nyo mucheri zagwije wanje ninga nchaka ngwasa kuzo wawe mwebare munonga
nehinda ibi wese nehinda nehinda ebyamagara mbikibwaho Kazire Health Products. enkojo in fact nizo zikwigaza ensheke tikugira ngo bukoko nibwo bukuza bukagira Bukabyamaho. no tibukubyamaho ni mbwenu ni complication ya healing yo kukira hahazi imbere hato wahatambera ku nkojo aza yangojo enkojo correct so ni complication yo kukiza Infections, za, yes. za infections ekindi cyakubasa kuturetera okwigara ensheke ni waba oine kitukweta endometriosis. Endometriosis ni kimanyisa ngu twatunga lining ya endometrium. Endometrium ni no mundo muri nyinende akashushukara ko mundo muri nyinende. Ata cells ezo zakashusha ezo zaza umubindi bicweka. Oba mu ovaries, oba mu tubes, oba mu neighborhood kaza yawe. ukatashimiye kubana kaza Correct. Kaza ikatashimiye kubana kaza nako nikahendera karesire enkojo. Ekindi no muntu owarashemezibweho omunda to nari endayona ahabo kwako kuba nokira process yo kukira nayo ne encouraging enkojo okubaho so obumoshange enkojo zahikirira nkahi aharusheki kana go gwaba affected so tuine kitukweta proximo nikimanyisa ngu okwigara kuri hii na nyinenda then hari kitukweta distal kiri hare na nyinenda but kiri hii na nabishaho by'amahuda ovaries. Yes, so kiri hii na nyinenda sometimes bajangu na mucus yonka ne basa kwigaza so ejo ne yangu ha kureleasing konka yabiri distal kwa hamuheru nare neguma nare kandi ntaki kuma nareba in a microscope so okwigareshe chokwe so kurugirira aho muntu ahayigarana inka location ya yo kwigara na severity ebyo byona nibiza kutwachi ekirarujemo kuba watunga ectopic pregnancy ningashi wagira ubugumba yes konka icyo kirahihi na nyinenda nyoka naranyinenda mukujesha mukahashemeza deni ebya byaza yibiremire yebukaba ati nguko nagira ngo isheshe tukazirebana na misho nangwa no musikani tubakazireba ego yes nakativa ka burijo tukakareba nsheke ekiri kureba nsheke ekiri kureba nsheke nekitukweta hysterosalpingogram HSG so nikimanyisa ngu nibija kutasya omubazi ahanso muri nyinenda bagendere ngo mubazo gurabe omunsheke ahabo kuba bagurabye bati nigwija kuraba muri nyinenda ensheke zaziri open gwigure gushore konka gwayenga kushohora nikibani kimanyisa ngo ari vejo niho ensheke zawe zigarire so kuba kumara gutasya mu batere bishwani bya x-ray so bibona ko ari byo byatwereka level ay obstruction eri kurataka baza kufika koma very good konka tukakurebesa misho narishiriwe wenka ngo jiro ensheke zanje nzibasa kubazigire katubanze terebe symptoms ezikuwareka ngo ensheke zibasa kubazigede ninje ndebe ona no mumpweri mwa batare bayona na mentioninga nibiza kukomaho so symptoms na signs most of the time naba ataruho akabonero kona ndiyo kurire nindiye nishoza nobotine ho kushasha kureka noba nogeza ho kugirenda ureba nibyanga ogeza kugirenda otiminga omayengo rizoba ninkwasa abokwa no mangu ihuri ryashora no mushija ruho nesigoze zirije na mid cycle na mid cycle konke bintu byachi byanga so ati of course atko kwikira bashaho babasa kubona gukora ejeje twahita hysterosalpingogram babasa kubona kureba inshe cyo kuzigire so abacara 30 ahari 10 nibo bari affected with the tubal issues kushanga ngo ensheke zigire bakuretera abacara 10 oshanga muka 30 yes omubanta bayija bakuja ngo oruzaro rwanje rucererirwe tinkagizirenda so ombacara abutwayetangu binemwe bugumba yes 30% nalishi 30 hari 10 ni baba bari ahabwa tubes zigire yes ekinde cyakubasa
kubasa kuteekateeka ngo ubundi zigire of course hati omuntu yatunga ectopic pregnancy ko kutunga urusheshe rumwe rwazamu enda then change mahisa nguna chance ya ruriya eshimeye kweri hayi so ko kumara kukira ntukushaba ngo kore cya hysterosalpingogram akani yari kuja kutumurikira kureba rurije ninga turirije amasiko wabo ino rusheke rumwe nabona ozaraje yes oba barongo oba bojo oba bishye so ntizirense ugwaho yacu amukutora ekizibu ni watunga byona zone ibiri ziri blocked ekindi no basukura no shasho mu ndanto of course ziri nkojo kiri kujiro kuziri zaba ziri nyinji noza kurura waza kuzo mu mico no shasho mu ndanto waza kwegita no shasho mu ndanto ninga shobwiro bwinji no ruine vague discomfort mu ndanto ekino cyo kibasa kwerarikiriza ngo basa kugira enshekezi ki zigire konko kakasa confirminga no kora bo muchome kitu agamba hysterosalpingogram titukakirebesa scan tukakirebesa misho ninga just obonero nati doctor nyowenjira continue sawo kuba evyo byo mutari abana misho ona mazima nagira ya matsiko boko basa kutambirwa kanoshana neria mujeta mta IVF uri hayo tensuge yanje kajibukanisa nayo kanosha ngo rode harbo wakigamba je nkumushaho hati yona arachanga nchona nyesi to igire nsheke ideally no kumukorera in vitro fertilization IVF ahabo kubatino kwara overcoming a blockade rige abo kana surgery ihuru mwari yayo muta already har blocked tugendo misho na surgery kuba kugezaho kugira ngo baza kurekora ziri nsheke chance yo kukigira ngo enkonjo zindi zisheze zikogwe zero abo kana surgery exactly so ideal ninga shi ekiri recommended no kugira ngo twakora in vitro fertilization ni ba stimulating amahuri go mukazi then bagaharvesting tubakakora in the natural process of picking them from the tube no okay yes so the process ejo nebetari natural tubakagira byo in the natural way okay yes so kongo mukazi kakuba yigire nsheke tukashanga zona zigire aina hamasiko go kubasa kugira umwana yakoresa ekitukweta assisted reproductive therapy of which nanka IVF niyo recommended aboko yinenda neza kuberije amahuri nigashohora konka tigine muhanda so nikimanyisa ngo mushayine kustimulating amahuri akagakwata akarigita neryo mushija akananchiro mu test tube ahero mu test tube then bakija bakajachi bakarito muri nyinenda nakakura yes go akwanye nenda yero ready ne kora byo ine shongo gitegereze so it is the only way. Yes, that is the only way, but very expensive. Very expensive. Milioni Ukabaho mu Uganda nekorwa. Yes, mu Uganda birumu na kuno muri Mbarara na Kampala. Tuine abutukweta fertility specialist abari kubasa kwereza abacyara abo aganda masiko ago kubasa kugira umwana ekikuronda yakasente akana kasente kirireyo akabanje nikagoza Dr. Bito kutunga umwana ocetachi okwiyaho hate kinanye nangu tubase kuhendera naco nanyenda turebe oyiro kuja ngo natunga waje ectopic pregnancy hariho initial complication ina kubasa kubugana hagati yaho abo kuja ngo inshike zanje zigire. Okay, complications ezakubasa kubaho n'obugumba infertility akuzaro kwa mwana ko cyayanga mazuzaro kandi tumayango mu Africa ntujangu infertility is worse than cancer omugumba nashasha munonga no kukiro kugira cancer abo kwitu treasuring abana so infertility niyo complication yo kubanza ya kabiri ogitaho enda kuzo mu rusheke rero bwanyume kabaruka ecyakashatu okurura noza kwegita n'umushija ukashasho mu ndanto ekitukweta dispareunia okegita n'umushija ukashasha buko okwegita tushime kugira okuwashasha wano shasha neba wenshonga narishi kubori yaho okahurura no shasho mu ndanto ekitukweta chronic pelvic pain nari kuzo mu mitwe okahura no shasha munonga ekintu basa kunya affectinga yes nayo ni complication yo kuruga nsheke kwigara yes shana wine cyo kwenda kutongera aho Dr. Ngomushaho okanye binani mbuza byaho no basa na no kutsibura so nituhiga abacara okubasa kureba ngo bayerinda insheke zabo tizigara
nibabasa kwerinda bata okwerinda endwara z'obushambani. Be faithful waba wabwe n'omukundwa wawe kandi wotakubasa kuba faithful hakiri kozesa condoms obase kugira ki okwerinda obukoko kutahira kandi kora ashashe hikirira oraguze kare utategereza ngo banze watunga ectopic pregnancy. So kumukwa mukozire ebyo nimwija kugira amagara marungi kandi nimwabishye wagirenda nyabura utagezaho kugihamu abo kuba omwe ko kugezaho kugihamu yarugamu yane healinga etuma n'inshike zigara. So omubishyi bato eco kwihamwenda naco nikibasa kuha risk yo kugira ki yo kwigara enshike. So mwerinde wotakabwine mukundwa wotakabwine mukundwa tegereza obwire bwawe buhike kandi ko kuba wamubwine manyano yendo mwana tokwenda mwana abo kubara b'emiringo yo kubasa kwerinda wabutakenzire mwana then wano omwenda enda yazamu please gireberereje oyekunde tuwase kugira product ebonere. So Dr. Ensheke tukazozya nko kumbara bajango bamuzi ensheke atokoza ensheke ntwantwebiyo kwenyine abo korede nenkojo wagira ngo waza kugezaho kuzisharashara ngo bano yongera hezindi nkojo naheza. Yes, nakomaho Dr. webare iwe yagumani itwabwa program eje by'amagara kandi Dr. yabishobora byona icyakubasa kuretera ensheke zawe zigara ibirukurugamo nano kubasa kwerinda ibintu byona kubasa kwendera byakwerundaho bityo ubundi ugumiza mutunga agenda yawe kandi ugisara kurungi. Dr. Joy Muhumuza okorgaha Mbarara Regional Referral Hospital kana na Ave Maria Medical Chambers aho muri Kacyenke mu rembo rwa Mbarara bitu niko twahindura tutyo umuhereza n'abantu cyo gutunga charity kandi abantu batusiyo program n'abakazire health products ebyo kunyabyo bona birungi munonga nibishemeza amagara gitu bikoreso byesegere abo kwamba tutaho mutuma babana babukora okugira ngo byine kubana bigende recho ekibine kubana bukora niko twahindura tutyo tureba no kubanza urakurateho nisha barahanga witu abarinda ebyamagara byambe kukibaho Kazire Health Products. TV West nehinda. Nehinda. TV West nehinda. Nehinda. Bwashesha Tyson mwiroko mugende mwirukanze nko kweri ya mugirete mwiri kwata muze kase tuyiroko mukagwatagana nuko akajiba kwata Robert aza kututwara ugiteka yo munanko Yesu biki kana nimwe ngone yo kubaga hati MTN resara kazanano baketa ko kuko liko kugira ngo buri nkoko kwe kuzugo mukasese hagati ya saye mwena sayibiri okagura voice bundles asimu yawe then yo MTN ne kwereza minatsi ezabuse zinde zo koze sizo baryona gurende chika rwagati ya shahe mwe na shahe ibiri zakasheshe rero tungende chikisha tuzabusha ezo kuterra ba MTN izo baryona nyegasta emwe not star ibiri emwe hash rero tungende chika zawe zabusha buri zoba MTN twina hamwe okurizana kwitu tukuruho kizibera MTN. You are so different. Oh, yeah, we don't worry about it. You don't think about it. I do. Ejirukundo tekashara. Uzima jikume kebendera. Dikayo come fantasy. I'll be a ninja. You're sexy ninja. Sisabora kota. Wali woba hustler, get the people. Wobula woba musibe njegere. Ombere kwije juba. Neka yandi byaru kuma nikumara Ugomana ndemeri dore kumutwara ko nkore noza kushenya makagabando
ngor hostan oshabira kanga omushinja tarampenzo rubasha aha nugwe muhane referendum rete abishe mwe mutarwa